sakse cobai tonglai ke bupuru buibai coba kelai nai cini mantai ni bage Fanolobui tai hado fanolobui resamung ar resamungo resamna ni bagai kokte kholjak resamung krung agini resamung krung jigrop borok tabu makeup khlaijagai tongo mum kangke sini sukhuk okra shukla rani de borma belekena kroksa resamung krung bono makeup khlai tongo sini takuk himen yang teh khoroksa asukjak bo hangkai bo khoroksa belekhen restam krung tai sini hukum bai gadali masamung thengrung amarang nutui tului tongo bukhukjak torobala de borma ke bai tini tam ni bagai o jaga phaimani oro seng chini hanolobui jamung tangsa chini takuk gotom song ni opobanyot Jeton banyot selamjak mungkin seng agi recap tongai dong nunggu kop datang nih recap nih aku tongai beleke kha khom khoma tongo o jaga tini seng o recap mungno kholoi mang libotlang khangna nai ma bai tam male obong khasi ni kaisa hukumu ni thai sini boba graso a jorao se achak nai to tong to kai ti bisingo kusasa kai tangai kalangmani o sini pikrom sagon nirmohol hawa mohol bumung sedini katongan o jaga o phajakai je bekhabu yogo khakam sere serengo aipon tini oro obaike shooting oro samonoti khlanya ma bhaino bai baleke khato tuja taku tai bukjong nor go ma ke no sini ukumu ko ro khatuna bade obo hai sakse kasui tonglai ke bupuru buibai coba kelai nai cini mantai ni bage bograle sao thansang sedi ugrale sao changle ti prasa thansa angba